iweyo udzakhala munthu wa umphawi moyo wako wonse. 2, udzakhala sokapolo wa ndalama, ndipo ndalama ija izasanduka mulungu wako. Mavjeri iyo kande wapa. Iyo kande wapa. Yo. It's Christmas time. It's Christmas time. It's nyengo ya Christmas. This is when Jesus was born. This is when, so they say, akuti Yesu anabadwa mu December. Oh dala Maria, oh dala Maria, oh dala, eh. Oh dala, anabala mwanake, eh. Oh dala, nasangalala naye, eh. Oh dala mwana wake, oh dala Maria, oh dala, eh. Oh dala, anabala mwanache, eh. Oh dala, nasangalala naye, eh. Oh dala. Maviete. Today I want to share with you something deep. Something that I always believe in all my life growing up, that God told me. Today I want to share with you something that I learned. Because most of you be commenting and saying, oh, he look happy. He look like he having a good time. He looking like he having a good life. He's like enjoying himself. Hey, manejima enjoy happy. Life. So I want to tell you the secret behind my happiness and my joy. My secret and my happiness, but behind my joy, comes from the fact that I believe in God. Mukamando ndi kusangala leo. Nimasangala chifukwa nimakhulupirira mwa Mulungu. When I say I believe in God, it doesn't mean that of what you have heard before. This is different because a lot of people are just miserable. They're just miserable because they haven't yet figured it out, what it is to be happy. In this world, if you're not careful, they will tell you that happiness comes from things. If you buy a car, you're happy. If you get a job, you're happy. If you make money, you're happy. You know what I'm saying? If you get married, you're happy. If you acquire things, build a house, open up a business, build a building, whatever it may be. You know what I'm saying? It's like, that's happiness. Because you all got it confused of what true happiness is. That's why a lot of y'all people make a lot of money, but you're not happy. Mziko amasi manova, amaduza kuti kugula galimoti, kumanga nyumba, kupanga ndrama, chimene chocho ndi chisangalalo. Mziko amasi manova, zinthu, kupeza zinthu. Ndi chani? Ndi chisangalalo. Koma umampeza munthu wolemera uchiyosali nacho koma sakutani? Sakusangala. Izi zimampangisa mmalawi kumaona ngati kuti just because iye ucha alibe nyumba, alibe galimoti, alibe zinthu zija ndi kuti siye sosangalala ya. Ndiye ucha moyo wake siku ndi siku amakhala kusakasaka njira kuti apeze zinthu zini. Ndiye kukasuka mama wa munthu chamusunduka kapolo. Chifukwa no iye ujano akasuka mamawa gwero lake akufuna zinthu zili. Ndilo chinthu chija chimasanduka no Mulungu sopano. Ndrama ija imasanduka no Mulungu sopano. Iwe ono umakhala kapolo wa ndrama ija. Zuka mama sakasaka ndawo. Ndewo madawa kuti zaka ndi zaka zikupita ntchito kugwira molimbika koma ndrama sizikutani kodi.
ndalama sizikubwera chifukwa anthu amene wawo sakhulupirira mwa Mulungu. And then today I just want to read with you Matthew 6 verse 24. Matthew 6 verse 24. No one can serve two masters. Palibe amene angagwirire ntchito mabwana awiri. For either he will hate the one and love the other. Pakuti adzakonda mmodzi ndi kudana ndi wina. Or else he will be loyal to the one and despise the other. Kapena azakhala okhulupirika kwa wina nkumanyoza kuti winayo. You cannot serve God and money. Sungagwirire ntchito Mulungu ni ndalama. Therefore I say to you, choncho ndinena ndinu, do not worry about your life. Osadandaula za moyo wanu. What you will eat or what you will drink. Osadandaula za moyo wanu, kamene chomwe mutaje siku limenelo, kamene chomwe mutamwe. Know about your body. Olo kudandaula za thupi lanu. What you will put on. Zomwe mutavale. Is not life more than food? And the body more than clothing? Kodi moyo suwa wofunikira kuposa chakudya? Kapena thupi wofunikira kuposa chovala? Look at the birds in the air. Akuti taona ni mbalame za mlengalenga. For they neither sow nor reap nor gather. Pakuti sizidzala olokukolola olokutani kodi olokubweresa pamodzi ndithu into barns munkhokwe, yet your heavenly Father feeds them. Koma Mulungu wakumwamba amazidyesa paja mbalame zija. Are you not more valuable than they? Kodi inuyo sofunikira kuposa mbalamezo? Which of you by worrying can add 1 cubit of his stature? Kodi ndani mpa ino amene mmadandaulano angate pakudandaula kudzidalikisa nsingo? So why do you worry about clothing? Nde mmadandaula chifukwa chani chasovala? Consider all the lilies of the field. Taona ni jani inu ndithu inu maluwa mujeni amagadeni. How they grow? Mene zimakulira. They neither toil or spin. Sizigwira ntchito olokuluka. And yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Koma ndiko sanakuna kuti even ngakhale amfumu Solomon mu ulemerero wawo sana lokongola ngati zili maluwawa. Now if God so clothes the grass, lenga ndi Mulungu amaveka maluwa, which today is omwe alipo lero and tomorrow is thrown into the oven, omwe mawa mauchedwa, will you not much more clothe you? Kodi sangakumveke ni inu, O you of little faith? Anthu amanda chikhulupiriro inu. Therefore do not worry, choncho wosadandaula, saying, what shall we eat? Ulina kuti tidya chani? Or what shall we drink? Or timwa chani? Or what shall we wear? Or tivala chani? For after all these things the Gentiles seek. Chifukwa ndi anthu achikunja amitundu nawo samathamangira zinthu zimenezo. For your heavenly Father knows that you need all these things. Mulungu akudziwa kuti mmafuna zinthu zinji. But seek first the kingdom of God and his righteousness. Koma choyamba sakani ufumu wa Mulungu ndi chiyero chake.
And all these things shall be added unto you. Ndipo zinthu zonsezi mudzakhala nazo. Therefore, do not worry about tomorrow. Chocho, osadandaula za mawa. For tomorrow will worry about its own things. Chifukwa mawa alonso kuliso mavuto ati amawa. Sufficient for the day is its own trouble. Leloso kuliso mavuto wake. What is Jesus trying to tell us over here? He's trying to tell us that if your goal is waking up in the morning and chasing the money, to the point that money is everything you need because you want things, and if it's not about the money, then there's nothing about it. You become a slave to money, and money become your God. Ukadzakhala munthu wokuti iwewe umadzuka mamawa golo lako iweyo ndu sakasaka ndrama. Chifukwa iwe chiyosopera kufuna chofunika chani ndrama. Nde ngati sizi kwamba za ndrama sandikuze iweyo udzakhala munthu wa umphawi moyo wako wonse. 2, udzakhala sokapolo wa ndalama, ndipo ndalama ija izasanduka mulungu wako. And when you compare yourself with other people, your life is full of comparison. Comparison. Nanga uje. Ndiye mafuna zinthu koma mulungu simampanga nikude mmaplani yanu. Akuti chani choyamba, seek ye first the kingdom of God, of heaven. Akuti choyamba inuyo sakani yani ufumu wa kumwamba, ufumu wa mulungu ndi kuyera mtima kwache. Ndipo zonsezi mulungu azazonjeza pa inu. Akuluakulu ine kuyamba linkola ngati kuti munthu umapeza zinthu chifukwa chakuti cholimbikira, hard work, ndi makloka kuyika ma hours, koma kutere overtime, koma sandrama ichakabwera palibe chapindu chomwe ndama imatani imapanga. Koma ntazamba kumuona kuti ine kabila ndisamandi mulungu, namba kuona kuti mulungu uja amandipasa zinthu zokuti even ine sina mpembe. Ine semenda ulapa munthu okhulupirira mulungu akupita opanda chakudya. The Bible says, David says, I have never seen a righteous go hungry without bread. Never. If you go hungry, it's because you wear you. If you put your eyes on God, God is going to sustain you. The things that you people kill, steal, prostitute, lie, rob, God is giving his children while they are sleeping. Zinthu zomwe mmapera ino kubera kuchitira uhule kuba kupangira zinthu katangale mulungu akwapasana akali mtulo. Uzizifunsa iweyo kunena kuti khumbo lako ndi chani. Iweyo ngati khumbo lako lili kufuna kukhala woyera mtima ndi ufumu wa mulungu, iweyo suzakhala munthu osowa. Akuluakulu ndinaonapo anthu opanda ndrama olowa mtambala koma chilichonse anthu akuwapangira. Tikiti ya ndege kwagulira, hotelo kwabukira, suti kwagulira, sabato kwagulira, galimoti agulira, nyumba yomwe wakhala pa anapasa. Olo ndi tsiku limodzi munthu akagwira ntchito. Koma ayi ndithu ndrama. Ndina anthu okonda ndrama ndipo chikondi mulibe. Ndicho chikika mavutika. Chochi chikika magwala ndi njala. Chochi chazovala mulibe. Ndipo khala mulibe, magaliboti mulibe. Mukusada zinthu zonse zolakwika. Ndina anthu okonda ndrama. Anthu kumangoayuza
no chikondi ndi anthu kumakhanga ndinobe chiwiya kumango yuzidwa chifukwa munthu unongofuna ndrama ndongofuna ndaona ngati mulungu akakudalise wewe ndrama zazili kutiko mose mumazifuna ndama chakuzisakasaka kuzukira mama wa zili kutiko ndramazo pump your brakes siyani kusaka ndrama sakeni mulungu mumwe mumene mmasakira ndramamo nsakeni mulungu ndipo muzampeza ndipo ndramazo mulungu azakudani nini azakudalisani nazoni simuzasowa mudzakhala nazo ngambwingambwe chifukwa ino moyo wanu suli pali zimenezo zoli pa zinthu zina mukuganiza za mulungu mukuganiza za zikulu kuposa ziti nezeze za mulungu amangokupasani ulere kuti amene amapanga chana amene amapanga chana amene nangasa kukuona kuti iwe uli ndi zinthu zokuti iwe jalibe koma iwe javu zikugirira ntchito sali masewera akuphula nyewa za moto amwene iwe zinthu zisungobwera angakondwere nazo chifukwa iwe jana anthu achikunja iwe jani majani anthu amitundu mahithen akasuka mamawa amata kupha munthu facha siti mulungu walo ndameneyo pandrama pakupha avula maliseche mugona nawo chili chose apanga ndrama yo apanga ndrama zimasanuka mulungu wawo asi kumadabwa munthu ndrama ichamwene kuyiwumira nakasama khala kudziwa kuti ndrama ndaivutikira andipola misanayo kumatako ndapanga nayo za ungochana ndapanga za uhomuko kubibi kukupweteka ndesindingangompasa munthu iya na iso aidani aivutikire yetu kwa ndrama yoka kwa mulungu suyiwumira ndipo saja anthu ajaso sumagwirisa ntchito umango atani umango apasa chaulere chozaza nanga sindrama zichachokera kwa mulungu zaulere ndiwe so you give it freely and cheerfully because God just blessed you. Suna zingilile chito, suna zibangile matanyula, suna kabangile uhule, suna pele muntu, suna ka sambe mankwala kuje ni ukagona mani kuje ni kumandai. Ndema dole fini madali ndaula za muntu, za zintu. Chani, abidama unikala manjoa, ni manjoa kumene, chifuka ni mazokuti ni Mungu. Alinani? Ndipo zimula Mungu wama ndibangia, ni makana so grateful. Ndikasuka mama magazanga sali pa ndrama ya ndikasuka mama magazanga li pa mulungu mwene JB timbrani ndamene amene JB 1000 ndimene ino munhu akakubasa $1000 ino kungukupasani kunoko kuti upeze $1000 kumaza kuti munthu amagwira ntchito ndrama ije masiku angati miyezi ingati mawiki angati kwa mulungu akukuta ena gale mutu kuchita kugula mani kuchita kulipirira makano oti ena gamba lango pasiwa to God's favor is not fair. That's why Pasipanopa is not about working hard, it's working smart. You think you're working hard, but you're work smart, work with God, because God is a good boss. God is not going to enslave you, God is going to pay you. Samana mangwila mulungu nchito amalipidwa times mulungu sabwira munthu ukapolo. But if you put your love in money and you have a human boss somewhere you have to report to, somewhere you have to kiss his ass, somewhere you got to do this and that, that person is going to enslave you. Iwe nga ndi boss ukasuka mama uli ndi boss ujafuna safune wewe ni slave wake. Ndipo sakulipira hii according to what you are doing. He's going to slight you. He's going to underpay you. But God overpays his children by giving them things they don't deserve, by giving them things they never asked for. Nde December yeyi kuyambira lero li muntima mukale Yesu wakanda akule muntima muchose ndrama chikondi cha ndrama ndiye chiyambi cha chanigodi cha uchimo. The love of money is a root of all evils. Chikondi cha ndalama, the love of money,
is the root of all evils. Osakhala ngati anthu ngati amenewo ya mukhale pauchivyete. We don't think about money, we think about God, because God will give you more than what you ask for or ever imagined. Mulungu amakupasa zinthu kuti iweyo sumaganiza kuti lezo ungakhale nazo. So unkaganiza kuti iwe ukazasoka mama usapezeka ku America. Mundu ulali kuomwe kumuzi kati kumene kutayone kuuphawi amwene koma because kuchosa. Chunkambe. Mulungu kupasa ni mamuna ino mamuna wabwino mwene kukwatirani ino osambikisa mamuna ngati amene leo sinikambe kusati mwaona. Kupasa ni nkazi muno. Wabwino udikasoma mbikezo kaso nkazi kati. Osati kuti ndikasoka bamawa ndrama ndi basi uyu nimpangise kuti kufika nipage ndrama kana umakhala munthu woyipa nasopana. Ane ndrama zonse sizimabwera. Zikabweraso ndrama zija zimabwani chokhumudwiswa umakhumudwa nazo ndrama zija zimakupweteka ndrama zija. Ndi anthu akwambiri makhani kukuonani ndi anthu akuonani ndrama kwambiri. Munthu kunkhawa pana ndrama simungamumvere. Munthu kungokhala pana ndrama sumajeza naye antayisa nthawi. Inuyo basi mukangomva kuti munthu ndi wa ndrama koma kuti anthu ebwina aliyense koma nkosa munthu kuti umakhala kuti chonga kuti mudziwe kuti amene iye nimpasa uli mwa mtundu wanji. Kuyamba kwana kaya iPhone. Andi iPhone aliso ndi magia Benz. Sharp boss. Sharp boss. Wina mwana achimwene hayiwe chani koda ndibe ndrama kuti hayi mundu samafuna ndrama afuna muthandize map wasojera ndakubangana chimwene kungomuona munthu kuti wapanda ndrama we kiti hayi imani bwino ndi munthu je achimwene banje ndi wachi muthandize kuda map wapanda sojera ndikuta kwa map ndi apa pepena ngati uchini mwenda banje nowe kuko munimayendedwe ndi ungaenda pansi ngasiwe mulibe unjene ke pali ya basi kwena ni basi so yikubwera hapo amweni imani kwene amweni mukasisire bonjini wacha pa chintengo pajawo. Mulungu sanga kusisi akuona kuti iwe uli concerned ndi anthu sumayanga na status ya munthu za ndrama ulibe nazo ntchito. Mundu sanga kugule ni ndrama iweyo iyi ndi mulungu amakonda anthu katiti ndi amapasa zochuluka. Koma ambiri inu mukufuna ndrama komanso ndrama mufuna mupangire uchimo. Pala anthu ena apa akufuna ndrama kuti cholinga kuti azinyenga. Akudandala kuti moyo suli bwinoyi moyo ukuwawa ndi ambayo ipo sakunyengayo. Apase ni ndrama akukafa ndiyezi kumahule. Basi ndrama daire ndi kumangoelezera uchidakwa daire amwene uchita ngozi kumwalira. Ndrama zimazifunazi mutakhala pansi kuti muone zolinga zake muona kuti zolinga zanu zoyipa chinkana mulungu sakukupasa ndrama zoyi ndiponso ndrama zikulungani. Ena afe tikupulumukira umphawi omwewo masiku nkumatani nkumapita. Ndrama siza wina aliyese kulemera sikwa wina aliyese zindo anthachi anthu omwe amataka kugwirisa ntchito chumacho. Ena nikuti kupasa ndrama apa anthu ena fiti mwaliratu mupha anthu asowa mtendere mtawuni. Ndi ambiri apa mabwera kuti mudzule ngati ndrama ndotere koma no ikutalitali ma ambition yanu zofuna zanu ma inspiration yanu ndi au chikape achimizimizi achimizimizitu cholinga wina ata akuti afuna zale mene kuti azakheni magamu 20 muganje mwake chinyumba chachikulu kuno nduku 40 bedrooms angokhala moye ndi mkazi wake ndi ana ake. Ndrama kuti zibwere kuti adani akhale extravagant asakadze
azikweze, anthu azimuona, ayike chinyumba pa phiri, azizuka mamawa ma Instagram majamu musamagone tulo ino ma Instagram muja, koma jambulisa private jet, koma jambulisa li mujakuzi, koma jambulisa li kwakuti, koma li uku, koma sofuna zake zazi. Ndemwe mutasintha reason mpasene Mulungu cholinga chabwino chokuti akulemereseni. Mwina muzaona kuti ino muzapambana mu. Chifukwa pemphero lathu lizikhala kunena kuti Ambuye ndidaliseni kuti neso ndikhale ndaliso kwa anthu ena. Ambuye ndilemereseni kuti neso ndilemerese anthu ena. Ambuye ndipaseni zambiri chifukwa ndi responsibility. Ndine makazani 20 amene ndikwayang'anira, ana amasiye 17, azimayi 19, mazigogo 20. Nthandizeni kuti ndathandize anthu amene wawa Ambuye. Kumakhala ndi zolinga zabwino zofunira ndalama, kudya mwadya, kuvala mwavala, pokhala muli napo, koma kudandaula tifake yomwera alibe. Adzimwe weekend iliyonse, kumwaza zindalama kumwera mowa. Wina ungofuna kuti tsiku limenelo adye chakudya, athe kudyesa banja lake. Ndalama siwe chawina liyezi. Ambiri apa kuti timve ma ambition yanu tikhumudwa. Ambiri apa kuti Mulungu akupaseni ndalama ino apa muononga. Dziko liwonongeka. Ndalama siwe wina liyezi. Masangalala kumaona kuti ena ajanda anthu ena ndi amphawi. Chifukwa anthu ena zomafuna kupanga sizingatheke fake ndalama yachani alibe. Kuwapasa inuyo aononga. Nda Mulungu amangodziwira kuti awawa so watani, so abasa yatangopasa ni bonyayo aje siku limene lola tani zakwana. Eyetu, seek ye first the kingdom of God. Sakani inu ufumu wa Mulungu and his righteousness, ndi kuyera mtima kwake, and all these things will be added unto you. Ndipo zonsezi mazionazi zizaphatikizidwa pa inu. Amen. Salute.